come to you and worship at your feet. Jesus, we come to you, oh Lord. Hallelujah. Shalom. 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 Welkom bij Hagios. Ja. Nou, shalom allemaal. Welkom vandaag bij Hagios. En fijn dat jullie allemaal zijn. En ja, we hopen dat jullie straks een mooi woord mag krijgen. Straks gaat pastoor Marcel spreken en dat jullie het woord mogen ontvangen. Dus, nou, heel veel zegen en gezegende dienst. Shalom, selamat datang di Hagios Internasional Zutphen. Ibadah hari ini akan dipimpin oleh pastor kita, Bapak Marcel. Untuk tertib jalannya ibadah ini, mohon telepon dinonaktifkan supaya tidak mengganggu ibadah ini. Wij wensen u allen een gezegende dienst toe. Openingsgebed. Vader God, dat u bij ons mag zijn. Zegen en liefde. Hier aanwezig of niet aanwezig. Wij bidden voor u. Vader God, dank u wel, Vader, voor deze dag, Vader. Dat we hier met z'n allen mogen zijn, Vader, om uw woord te mogen ontvangen, Vader. Vader, wilt u ons leiden, Vader. Wilt u ons begeleiden, Vader, door uw Heilige Geest, Vader. Dat we mogen horen, Vader. Met ons hart, Vader. Vader, dank u wel, Vader. Voor degene die hier is, Vader. Vader, u kent een hart, een verlangen, een situatie, Vader. Vader, wilt u hem ook bijstaan, Vader, in alles wat ze doen, Vader. Vader, wilt u ze zegenen, Vader. En leiden, Vader. Vader, wilt u deze dienst zegenen, Vader. En dit alles vraag ik in de naam van uw enige Zoon, onze Heer. Amen. Nou, we gaan zo worshipen. Dus, moet je meteen iets doen? Agak maju aja ya, supaya duduknya agak maju ke depan. Duduknya maju ke depan. Semua disuruh. Iya, agak maju ke depan supaya jangan kosong. Iya. Ibu yang ngomong bahasa Belanda. Oke, Muci. ke depan semua. Iya ini. Lieve mensen, willen jullie alsjeblieft naar voren willen zitten? Het is zo hier en daar. Check. Kami, ya, dulunya agak ke depan, ya. Hier, nah.
Ik spreek Engels ya. Ya, Using bahasa Indonesia give aja. thanks. Give thanks ya. Ya, bahasa Kita, Indonesia. kita akan memuji Tuhan dengan lagu Give Thanks. Mari naikkan pujian ini dengan hati. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks. Kita ulangi ya. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.
of what the Lord has done for us. We sing this song, and now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am weak, because of what the Lord has done for us. Give Haleluya. Mari beri tepuk tangan yang besar buat Allah kita yang hebat, Allah kita yang luar biasa. We give you big applause, Lord. Haleluya. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam. Diberkati dia Allah kita, Allah alam semesta. Haleluya. Haleluya. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hear of Israel, dengar Israel, Tuhan Allah kita, Tuhan yang esa. Beata Adonai Eloheka, Upekal lepapka, upekal nafseka, upekal meodeka. Kasihlah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, segenap jiwamu, dan segenap kekuatanmu. Beata leraka kamuka, kasihilah sesamamu seperti kamu mengasihi dirimu sendiri. Amin. Haleluya. Kita akan naikkan pujian ini ya, sukacita surga dalam bahasa Belanda ya. Ya, ini adalah sukacita surga. Ada teksnya. Ontvang de vreugde van de hemel. Tepuk tangan ya, mari. Ya. For the seal, you can fix and lift the fuller. The hidden fun, the wood and the stone of fire. The hammer, that is the drum for the seal. It has the golden drums and the golden wood of the winner. Hallelujah, amen. Yeah, for a light in my heart. Makes all my food verboten. My cross shall be forever. Hallelujah. Oh, and my will and my will gather. The fruit of the hemel berhut. My back and look. Ya, kita ulangi pujian ini ya. We sing this song. Of van the fruit van the hemel. The fruit van the hemel, that is the crown for the seal. You can exactly the fullest, the hidden fun, the wood and the stone. Yeah, the fruit van the hemel, that is the crown for the seal. Yeah, King and gold the seal, and the stone the wood over me. Hallelujah, hallelujah. Therefore I'll find in my heart, it's not my good verboten. My crown shall be forever. Hallelujah. Oh,
Haleluya. Sorry jemaat, saya mau ngajak saudara-saudara berteriak. Diterjemahkan. Ya. Ik wil jullie meevragen om te roepen. Om mee Shout te to the roepen. Lord, ya Om maksudnya. om tot de Heer te roepen. Ya, ya. Jadi ketika saudara mengatakan haleluya, tentu dengan power ya. Haleluya, bukan cuma haleluya. Dus als we halleluja gaan roepen, dan gaan we echt roepen. Halleluja. Kita mau coba, En mau niet coba, alleen zeggen. ayo, mau coba. Zullen we proberen? Kita berdiri dulu, ayo Laten we berdiri. met z'n allen opstaan. Berdiri ya, supaya udara gampang mengalir keluar. Amin. Zodat we makkelijker kunnen ademen. Bisa berdiri? Terjemahin itu perlu. Nggak ngerti, terjemahin. Zullen we staan? Ya, oke. Oke ya. Coba. Jadi kalau berteriak itu berbeda dengan berkata-kata. Dus als wij gaan roepen, dat is heel anders dan als wij gaan zeggen. Ya. Kalau berkata-kata nih, haleluya. Als we gaan zeggen, dan is het halleluja. Kalau teriak, berseru adalah haleluya. Seperti itu ya. Als we gaan roepen, dan is het Saya nggak pakai mic halleluja. ya, saya nggak pakai mic ya. Supaya sama-sama seperti saudara ya. Ik ga geen microfoon gebruiken, Ja. zodat we dezelfde geluidsniveau hebben. Setelah 3 kita teriak sama-sama ya. 1, 2, 3. Haleluya! Ya. Like this ya. Ya, like that ya. Mimi jangan kaget, ini latihan ya, Mimi. Jangan kaget. Ini latihan supaya kita betul-betul lepas, ada sesuatu yang keluar dari kita ya. Dit is een oefening zodat wij iets loslaten. Ya, los ya. Los ya. Oke. Ya, kita coba dalam 3 kali ya. Haleluya, haleluya, haleluya Wij ya. gaan het 3 keer proberen, oké? Achter elkaar. Ya, oke ya. Oke. Setuju? Zijn we het eens? Akkoord. Setuju. Mama Sarwan? Setuju. Oke ya. Siap ya. 1, 2, 3. Haleluya! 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 Oke. Luar biasa. Apa bahasanya Belandanya luar biasa? Geweldig. Wunderbar. Mooi. Oke ya, kita nyanyikan lagu berikutnya. Ya, ik give. Tepuk tangan ya. Clap your hands. Je bent de koning op de troon. De eenheid bij je zijt met kracht. Overwinning en zijn troon. Je bent de
to the Lord. Request. Mein Jesus, mein Retter, Herr ist niemand als du. Wenn Moment, an dich denk, vor sein Vater Liebe hin. Mein Schauplatz, Yes. mein Trooster, feiert verloren von Kraft, Adem en sterk, al wat ik ben, brengen in het Together we sing this song. Together
kita masuk firman Tuhan sesuai dengan tema dari firman Tuhan pada hari ini. Voordat wij met onze dienst gaan beginnen, Kita akan menaikkan pujian Biarlah Rohmu Menyala-nyala di dalam bahasa Belanda. Laat jouw huis sparkelen. we gaan een liedje zingen. Laat je geest spark zetten voor de Heer. Sprankelen. Sprankelen ya. Ya oke. Kita naikkan pujian itu. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Ya, naikkan pujian itu ya. Ketinggian nggak? Satu. Momentje. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Nextnya dulu. Siap ya? Next slide apa? Nah, itu aja. Iya, itu. Banyak waktu. Ya. Ini ya, naikkan pujian nih. Tak ada banyak waktu, biarlah jangan lalai. Pekerjaan besar menunggu, ladang siap dibuai. Tanggalkan beban dan dosa yang merintangi, berlari pada tujuan. Ingat, kita sembahkan dulu supaya semua ngerti. Itu, yang tadi sembahkan dulu. Ya, musiknya biar jalan terus ya. Ya, biar tadi Michelle. Ya, Michelle terus. Yang tadi supaya ngerti semua. Nah, ya, tak ada banyak waktu. Het staat hier eigenlijk, er is niet zoveel tijd. Werk en wees niet lui. Ya, pekerjaan besar menunggu. Grote werk zit op jou te wachten. Ladang siap dituai. Het oogst is klaar om te oogsten. Tanggalkan segala beban Laat alle lasten los. dan dosa yang merintangi. En de zonde die aan jou klemt. Berlari menuju tujuan. En ren richting je bestemming. Biarlah rohmu menyala-nyala. En laat je geest sprankelen. Layanilah Tuhan. En dien de God. Ya, oke. Tak ada banyak waktu, biarlah jangan lalai. Pekerjaan besar menunggu, ladang siap dituai. Tanggalkan segala beban dan dosa yang merintangi, berlari pada tujuan, panggilan surgawi. Biarlah rohmu menyala, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. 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 Tak ada waktu, banyak waktu. Biarlah dan jangan lalai. Pekerjaan besar menunggu, ladang siap dituai. Tanggalkan bebanmu, segala beban dan dosa yang merintangi, berlari pada tujuan panggilan surgawi. Bersama-sama naikkan pujian ini. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu
Oke, kita mendengar sebelum firman Tuhan kesaksian. Carmen silakan. Pakai ini aja. Iya. Silakan. Nou, goedemiddag allemaal bij Hagios. Ik mag God danken dat ik hier kan staan om mijn getuigenis te geven. Hoe ik tot bekering ben gekomen. Ik was eerst moslim en ik ben geboren in Suriname. Mijn voorouders die kwamen uit Indonesië, Java, Semarang, toch? En het is niet toevallig dat Muji, die vertelde me, zij is daar geboren. En het is niet toevallig dat ik nou hier ben. Hoe God geweldig groot is dat hij zo mij, zeg maar, dat ik daar ben geboren en mijn voorouders uit Java en nou zijn we bij elkaar. En wie weet, we zijn wel familie in de Heer, maar misschien ook bloedverwant, dat weet ik ook niet. Maar oké. Mijn story met de Heer. Ik zocht naar God en uiteindelijk heb ik hem gevonden. Maar hoe? Als moslim weet je ook niet beter, want ik heb nooit de Koran gelezen. Dus je hebt meer van je ouders meegekregen hoe je God moest dienen. Maar het is niet de juiste God. Maar later heb ik het ontdekt dat het echt de Heer Jezus is, de enige waarachtige God. Hoe God mij leidde en ik ben eigenlijk tot bekering gekomen samen met mijn ex-man. Moet je nagaan met mijn ex-man en uiteindelijk heeft hij mij verlaten voor een andere vrouw. Maar ik bleef gewoon dienen. Maakt niks uit wat mij is overkomen. Ik heb op God moeten vertrouwen. Dat hij zal me nooit beschamen. Want hij zegt ook in zijn woord, wie op hem vertrouwt, zal nooit beschaamd uitkomen. Maar de Heer maakte mij gewoon natuurlijk nieuwsgierig. Ik ging gewoon hier en daar en overal waar ik tot bekering ben gekomen, was gewoon in een huis. Niet eens in een kerkgebouw. Gewoon in een huis. Dat deden we gewoon samenkomst. Misschien met 25 mensen of zo. Maar daar werd ik echt, zeg maar, gevoed. Echt, eigenlijk wist ik niks over de Heer. Maar ik ging gewoon meedoen. Wat ook de anderen zeiden van je moet gedoopt worden. Dat deed ik gewoon. En ik zie gewoon, God heeft alle dingen meewerken ten goede. Dus ik ging hier en daar. Uiteindelijk kreeg ik een profetie vanuit Suriname dat ik moest vertrekken. Ik dacht, vertrekken? En omdat ik dan zei van, vertrekken naar waar? Maar mijn hart was meer gericht dat ik dacht, je hebt natuurlijk als mens ook dromen. Ik dacht misschien Amerika. Maar uiteindelijk is het niet Amerika geworden, maar Nederland. Maar zo zie je, je hebt je gedachten, maar Gods gedachten, Gods plan is altijd het allerbeste. En ik moet het accepteren. Ik ging overal, alles maakte me gewoon nieuwsgierig. Ik ging overal naar alle stromingen. En ik heb geleerd, je kan hier en daar en overal gaan. Dan zie je voorgangers steeds, misschien die spreekt beter dan de ander. Kerkgebouw is mooier dan die ander. Maar God heeft mij geleerd, het gaat niet om het gebouw. Het gaat ook niet om een voorganger, hoe geweldig hij spreekt. Maar het gaat om de relatie tussen jou en God zelf. Amen. En dat is het hoe God mij heeft geleerd om op hem te vertrouwen. En dingen loslaten. Dat was echt de moeilijkste eigenlijk. Je geliefde loslaten. Je bezittingen loslaten. Je werk loslaten. Maar het heeft echt jaren geduurd om alles te kunnen loslaten. Maar weet u wat? God heeft ervoor gezorgd. Wat ik niet kon doen, heeft de Heer voor mij gedaan. Dus zij hebben me verlaten. Dus daardoor kan ik zeggen, ik was wel verdrietig. Maar uiteindelijk moest ik hen ook loslaten. Met pijn en verdriet. Maar de Heer heeft toegelaten. En daarom zei ik van, soms denk je van waarom dit en waarom dat. Maar je vindt gewoon de antwoorden in de Bijbel.
Als God zegt van, hij gaat je niet verlaten. Hij is de enige God. Zo wonderbaarlijk. Hij zal je nooit verlaten. Mensen kunnen jou verlaten. Je dierbare, wie dan ook. Zelfs misschien je kinderen. Maar deze wonderbare God is zo goed voor ons. Hij zal je altijd bovenop helpen, wat er ook gebeurt. En dat is mijn getuigenis. En als ik nou hier moet staan om mijn getuigenis te geven, dan ben ik volgend jaar nog niet klaar. Zoveel dingen heeft de Heer gedaan, dat ik denk, ik krijg niet meteen antwoord. En pas later, als christen maak ik ook heel veel fouten, dat ik denk, ik kon het zelf niet zien. En later sprak de Heer tot mij, kijk, dat heb je ook gedaan, dat heb je ook gedaan. Maar dan zie ik wat God zegt, oordeel niemand. Heel veel mensen als christenen, dat wil ik ook hierbij nog ook zeggen, gaan mensen oordelen op van wat ze zien en dit en dat. Maar God kijkt naar het hart van de mens. Dat zo geweldig is God. En daarom hou ik van hem. En het begin, ik haatte Jezus. Dat was het ergste. Ik hoef alleen over Jezus te horen. En ook op televisie dan iets zien over Jezus. Ik zette gelijk weg. Ik moest niks van Jezus. En kijk hier. Toen ik werd gedoopt. En die voorganger mij vroeg van, waarom ga je dopen? Ik wist zelf niet waarom. En ik zei gewoon, dat is de Heilige Geest, denk ik. Die zegt, omdat ik van Jezus houd. En inderdaad, ik hou nu zoveel van hem. Je wil niet weten. Alles kan gestolen worden. Wat heb ik niet meegemaakt? Net als Job zo. Alles wat je hebt gewerkt. Alles is zo in brand gestoken door iemand. En God zegt net als Job. Je krijgt zoveel terug. En inderdaad. God heeft mij rijkelijk gezegend. Ik was arm. En ik ben nu rijk in de Heer. En ik hoop dat jullie gemoedigd zijn. En wat er ook gebeurt, hou de Heer vast. Ja? Oké, be blessed. Amen. Mari, Pastor Marcel. We're going to pray. I would like to pray in English, and I will do a sermon in Bahasa Indonesia. Before we learn about the Word of God, we can pray. Father in heaven, thank you for today. Thank you for all the people here. We gathering here. We want to learn about your Word. Please enlighten us and send your Holy Spirit so we can open our eyes in the name of Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ya, Indonesia ya. Amin ya. Apa kabar semuanya? Suatu kesempatan yang sangat baik, yang sangat menyenangkan ya, bisa melayani di Zutphen. Het is een wonderlijke kans dat ik heb gekregen om te dienen in Zutphen. Ya, perkenalkan, tak kenal maka tak sayang ya. Nama saya Marcel. Laat ik mezelf introduceren. Eerst, ik ben Marcel. 34 tahun. Ik ben 34 jaar oud. Masih single. Nog steeds single. Promosi nih ya. Penting itu. Belangrijk ya. Promosi nih. Belangrijk kan? Pendidikan terakhir adalah Master of Theology di Indonesia dan sekarang pun masih belajar. Mijn laatste opleiding was master in theologie in Indonesia, maar nu Gimana ben ik saya ook belajar, nog steeds Sam? aan het leren. Aku belajar di Indonesia dan di sini di Bible studinya Pastor Paul di Ik heb gestudeerd in Indonesië. Hagios International ya. In Indonesië heb ik gestudeerd en nu ben ik ook nog aan het studeren bij het college van Hagios Sebenarnya International. perjalanan panjang ya, aku bisa mengenal beliau. Tapi nanti mungkin di lain kesempatan aku akan buka satu persatu. Het zal andere keren zijn dat ik vertel hoe ik met pastor Paul en de Hagios International tegengekomen ben, maar dat komt voor Oke, khotbah hari ini judulnya Biarlah Rohmu Menyala-nyala dan Layanilah Tuhan. Het thema van vandaag is laat ons Heilige Geest en Biarlah Rohmu Menyala-nyala. sprankelen. Dus Heilige Geest sprankelen in ons. Ya, sprinkle ya. Sebelumnya kita sudah nyanyi tadi ya, semangat kan? Dus we hebben net echt geweldig gezongen.
membakar jiwa gitu kan. Met vuur en vlam, zoals wij. Nah, inilah yang dikatakan Paulus atau disarankan Paulus di dalam Roma 12 ayat 11 ya. En dit is wat Paul heeft gezegd. Ya, aku harap semua pegang Alkitab ya, karena gayaku berkhotbah teks menjelaskan teks biar jelas. Ik hoop dat iedereen Bijbel bij zich heeft, want de manier hoe ik het vertel is tekst door tekst. Ya, Alkitab di situ. Sat. oh iya. Nggak salah. Oke, pakai Alkitab di handphone juga boleh. Ja, dus mag ook boek, Bijbel, mag ook mobiel. Bisa aku baca langsung ya, karena khotbahnya bahasa Indonesia. Di dalam Roma 12 ayat 11 ya kan, dikatakan demikian. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Ya tunggu bahasa Belandanya ya. Bisa Roma 12 ayat 11. Dus Romeinen 12, vers 11. 12 en 11, ja. Ya. Ya, 12 vers 11. Ja, laat uw ijver niet verslapen, maar dien de Heer vol enthousiasme. Ya. Udah. Cepet kali. Cepet pendek ya. Di situ ada kata biarlah rohmu menyala-nyala. Dus daar staat, laat uw ijver niet verslappen. Artinya Paulus mengatakan bahwa kita sebagai orang Kristen itu yang menyala-nyala bukan jasmani kita. Dus dat betekent dat met vol enthousiasme is niet onze fysiek, Ya, tapi di dalam batin ya. maar dan in onze hart. Dan itu artinya roh di dalam batin kita yang harus meluap-luap gitu. En dat is dus Heilige Geest ons hart. Nah, yang paling penting adalah kita belajar di sini apa sih roh. Itu yang menyalakan roh. Apa roh itu? Dus wat belangrijk is, oké, wij moeten ons ijver niet laten verslapen, maar wat is dat dan? Bisa tolong Michelle next slide. Nah, di sini mudah-mudahan kelihatan ya bagi yang orang tua, mudah-mudahan kelihatan ya. Ini adalah skema. Karena di dalam Yohanes 4 ayat 24 dikatakan God is spirit. Want hier is een schema, want in Johannes 4:24 staat God is geest. Sedangkan di dalam 1 Yohanes 4 ayat 8 Allah adalah kasih. Maar in Johannes 1 vers 8 staat God is liefde. Jadi kita orang Kristen, taruhlah orang Kristen awam kan, selalu berpikir Allah adalah roh dan Allah adalah kasih. Pertanyaan, apakah Allah ada dua? Apakah Allah ada dua bentuk? Dus wij denken altijd, omdat wij christenen van oud zijn, denken wij altijd, oh, God is liefde, maar God is ook geest. Dus zijn er dan twee goden? Jadi studi kata, karena sebagai teolog atau sebagai hamba Tuhan, kita tuh, saya khususnya disuruh belajar yang namanya etimologi. Want Studi kata. als theoloog, zoals ik, moeten wij leren over Etimologi. etymologie. Studi kata gitu. Studi kata. Jadi banyak kan manusia itu bentrok karena paradigmanya berbeda ya. Bertentangan satu sama lain. Misalkan satu kata bisa bermacam-macam makna gitu ya. Dus want velen van ons botsen en dat komt door maar één woord, die andere betekenis vertaald kan worden. Jadi kita harus samakan perspektif apa itu roh, apa itu kasih dalam bahasa asli, dalam makna aslinya. Dus wij moeten dan hetzelfde perspectief, hetzelfde invalshoek hebben van wat geest is. Nah, yang Wat menarik liefde adalah is. kata roh dan kata kasih itu adalah sebuah kata benda, bukan kata sifat. Dus ten eerste een geest of een liefde is een ding, is een noun. Ya, istilah. Jadi manusia kata benda. Manusia memiliki sifat, nah itu kata sifat ya. Pemarah, pemurung, itu semua sifat, panas, dingin, sifat. Dus mensen hebben iets. Het is een zelfstandig naamwoord. Dus Ja. liefde is een zelfstandig naamwoord. Dus de mensen hebben liefde, dus mensen hebben, dat is een zelfstandig naamwoord. Jadi sebenarnya kata Paulus, roh yang menyala itu bukan sebuah ambisi yang mau pelayanan dilihat orang, mau pelayanan dilihat wah keren, mau dilihat gereja. Dulu gini, sebelum saya oke. Dus geest met vol enthousiasme is geen ambitie, dat is volgens Paul. Dus? Ya, jadi kita punya satu perspektif bahwa God dan agape itu adalah kata benda, bukan God memiliki sifat kasih, bukan. Dus wij hebben dan
Dus zelfstandig naamwoord dat God is liefde. Dat is dan geen adjectief, dat is een zelfstandig naamwoord. Ini ada kaitannya dengan khotbah hari ini karena sebelum saya mengerti firman Tuhan, Want voordat ik echt goed begrijp over de woorden van God, ya saya berpikiran gini. Saya sebenarnya gini, saya mau jadi hamba Tuhan tuh udah dari kecil gitu ya. Tapi berjalannya pergaulan mencong kanan mencong kiri gitu. want ik heb altijd gewild sinds ik klein was om dienaar van God te zijn, maar ja, door de weg, gaandeweg, dan ben ik verdwaald. Sampai pertama-tama COVID tuh, langsung saya silatannya lihat sinyal Tuhan gitu kan. Langsung saya sekolah teologi gitu. Doordat de tijd van corona heb ik alsof een seintje gezien en toen heb ik besloten om theologie te gaan studeren. Nah, tapi pertama-tama saya motivasi mau jadi hamba Tuhan begini. Maar mijn eerste motivatie was, Aku mau belajar di gereja besar, ya kan. Tampang ada, jago main musik, bisa masak, pendidikan ada. Maksudnya mau menerima pujian dari orang gitu. ik wil graag in een grote kerk. Karena pertama-tama aku pikir melayani Tuhan tuh seperti pendeta-pendeta besar. Ik wil graag in de grote kerk dienen, want ik dacht, oh, ik ben nog gewoon nog knap, ik heb talent, ik kan muziek maken, ik kan ook koken, dus ik dacht, ik zal allerlei aandacht trekken. Ya, tapi ketika belajar segala macam gitu kan. Maar Ini toen ik apa? alle soort dingen leerde, Ya, ini apa Tuhan gitu. Udah keluar dari kerjaan gitu. Kerjaanku bagus ya di Angkasa Pura II, internasional bendara di vroeg ik aan God, wat is dit allemaal? Want ik heb mijn werk ook verlaten, ik had een goede baan, udah die keluar heb ik kerjaan, bayar kuliah sendiri. Lulus kuliah nggak kerja, mau jadi apa? Ik moest ook voor mijn eigen studie betalen en na studie had ik ook geen baan gekregen. Tapi puji Tuhan, Tuhan bawa sampai sini. Nanti aku bahas someday gitu ya, kenapa bisa sampai sini. Itu Maar saya dankzij gitu. God, hij heeft mij hier gebracht. Nah pertama gitu, motivasiku mulai Tuhan pengen pengen dapat pujian, pengen dihormatin, pengen kaya raya. Dus dan mijn sebagainya. eerste motivatie was dat ik allerlei aandacht kan krijgen, complimenten krijgen. Tapi begitu belajar teologi, nggak begini nih Tuhan, salah nih mindsetku yang apa En nih. zodra ik theologie heb geleerd, begrijp ik dan, zo gaat het niet. Ditambah kenal Pastor Paul kan, makin wah salah nih yang lalu-lalu nih motivasiku nih. Sindsdien heb ik Pastor Paul leren kennen en toen heb ik geleerd, oh dit is fout. Ja, Wat gitu ya, ik banyak- verwachtte. Banyak orang pengen pelayanan di gereja yang besar, yang megah, yang jemaatnya banyak ribuan, apalagi pengen jadi pemusik gitu ya. Veel Kadang- mensen willen graag in een grote kerk dienen, een super grote kerk, en als muzikanten of als wat dan ook zijn. Ya, dan ini juga salah satunya yang membuat mindsetku berubah ya. Ketika dulu aku pemain musik profesional termasuk ya. Ketika aku paham bahwa segala kemuliaan, nama baik, kemasyhuran hanya milik Tuhan, Zoals ik had ook zo dezelfde motivatie, ik ben muzikant. aku membatasi diriku. Maar toen heb ik geleerd om wat echt betekent om God te dienen, heb ik dus mezelf gelimiteerd. Karena bukannya sombong ya, kayak kalau aku jadi seorang tokoh tuh gampang sekali jadikan berhala ya. Jadi tokoh besar gitu kan, di gereja besar, orang-orang seperti Iko tuh pasti jadi berhala. Want Gitu. wat gevaarlijk is, als ik grote figuur kan worden ergens, dan wordt het een idool, dan wordt het Ya, ja, Baal. Ja. Jadi secara langsung maupun tidak langsung itu pasti terjadi ya. Dan rata-rata orang menikmati pujian itu. En iedereen geniet van de complimenten. Nah, hari ini kita belajar apa sih makna rohmu menyala-nyala dari Tuhan. Tadi kita dapat satu perspektif bahwa roh itu adalah kasih. Berarti Allah adalah roh dan kasih, satu hakikat atau satu esensi. Daarom yang leren we harus vandaag kita wat belajar. geest is, want er staat ook, God is liefde, God is geest. Karena roh adalah kata benda dan agape juga kata benda. Agape itu bukan kata sifat ya, saudara-saudara ya. En wat geest is een zelfstandig naamwoord en de agape ook. Ya, agape itu kata benda. Terus di Roma 12 dikatakan tadi ya, tidak hanya berkata di Roma 12, biarlah rohmu menyala-nyala, tapi ada kata layanilah Tuhan. Want er staat in de Romeinen 12 niet alleen maar dat onze geest vol met vuur moet staan, maar ook dat wij God dienen. Kebanyakan kita orang Kristen atau orang yang berkecimpung di dunia Kristen mendengar kata melayani itu langsung mimbar, wah musik, wah WL dan lain sebagainya macam. Tetapi hari ini kita belajar apa perspektif. Veel christenen denken van God dienen is alleen maar muziek maken, alleen maar preken en alleen maar iedereen die vooraan staat. Ya, Maar vandaag gaan we dus echt leren wat het betekent.
tolong next slide, Michelle bisa tolong Pastor David baca di dalam Matius 25 ayat lagi ngerekam ya? Atau siapa bisa tolong bacain ya? Ini adalah yang penting ya, paling penting. Arti melayani Tuhan. Kita bisa baca dalam Matius 25, 35. Dus hier staat wat belangrijk is, wat het echt betekent om God te dienen. Coba lo bacakan ya, cuma 5 ayat. Matius 25, 35 sampai 40. Oké, Matthäus 25, 35 tot 40. Wat is mooi? Wat is mooi? Iya, 5 ayat itu. Want ik had honger en u hebt mij te eten gegeven. Ik had dorst en u hebt mij te drinken gegeven. Ik was een vreemdeling en u hebt mij in uw huis uitgenodigd. Ik had niets om aan te trekken en u hebt mij kleren gegeven. Ik was ziek en u hebt mij gezocht. Ik zat in de gevangenis en u bent mij geweest. Deze goede mensen zullen vragen: Heere, wanneer hebben wij gezien dat u honger had en hebben wij u te eten gegeven? Iya. Of dat u dorst had en hebben wij u te drinken gegeven? Nanti tanya lo. Of dat u een vreemdeling was en hebben wij u geholpen. Of dat u niets had om aan te trekken en hebben wij u kleren gegeven. En wanneer was u ziek of zat u in de gevangenis en hebben wij u bezocht. Ik zou tegen hen zeggen: toen u dit voor een van mijn minste broeders hebt gedaan, deed u het voor mij. Mijn broeder ya, nanti kita bahas tuh ada kata mijn broeder. Nah, Als we Tuhan het Yesus, zo bespreken, staat het woord mijn broeders. Tuhan Yesus berkata ya, ketika seorang memberi makan, ketika seorang memberi minum yang haus, ketika menerima orang yang terpinggirkan, ya ketika kita mengunjungi orang di penjara, maka kita sedang melakukan itu untuk Tuhan sendiri. Dus Jezus zei hier, wanneer wij eten geven, dag geven, kleren geven aan mensen die in de gevangenis zitten, armoede, daklozen, zei hij dat dit dus dat je mijzelf, Jezus zelf, dat soort dingen allemaal gegeven hebt. Ya kebanyakan kita pikir pelayanan gereja itu suatu hal yang wow, aku cuma mau melayani di gereja yang orang-orang pakai jas, orang-orang yang necis. Dus nogmaals zeg ik, veel van ons willen alleen maar dienen in de grote kerk, een nette kerk waar mensen allemaal met een pak aan en alles netjes is. Iya, itu kita menipu diri sendiri karena kita nggak mampu mengasihi orang, sehingga kita pilihnya ritual. Maar wij liegen dus tegen onszelf. Want wij kunnen niet, we hebben de capaciteit niet om anderen lief te hebben, maar dus wij kiezen voor, we gaan voor een ritueel. Jadi sebenarnya di ayat ini ayatnya penting loh karena tulisannya merah di sabda.com berarti perkataan Yesus langsung. Maar deze vers is dus belangrijk, want wat daar wordt geschreven volgens een versie van de Bijbel, die wordt als rood beschreven. Dus dat betekent dat Jezus dat zelf heeft gezegd. Ya, jadi kenapa pelayanan maksudnya pelayanan itu tidak dapat dipisahkan dari yang namanya pelayanan kepada sesama manusia. Dus om te dienen kan niet apart of gescheiden worden van het dienen van mens. Kita nggak bisa mengasihi Tuhan yang nggak kelihatan kan? Wij kunnen God niet dienen die onzichtbaar is. Ya, kebanyakan orang datang ke gereja, aku mau ngasih Tuhan, sampai rumah istrinya masih digamparin gitu. Soalnya aku pakai agak kasar gitu. Als ik een beetje slechte of brutale voorbeeld geef, veel mensen die gaan naar de kerk, God dienen en God prijzen, maar als zij teruggaan thuis, dan slaan zij hun vrouwen bijvoorbeeld. Ya, bahkan yang paling anehnya mereka bisa lompat-lompat seneng gembira, hatinya masih dongkol. Of dat zij springen tijdens het aanbidding, tijdens het zingen voor God, maar hun hart is allemaal slecht. Ya, tapi melayani Tuhan itu sebenarnya simpel ya. Kata Tuhan Yesus di ayat 25 ini, di Matius 25, bisa melalui perkataan yang membangun, bisa tanda penolong atau pelukan dan doa. Maar om God te dienen is eigenlijk eenvoudig, zoals hier beschreven. Het kan ook door mooie woorden, goede woorden of aardige woorden te geven. Ya, bisa di next slide-nya tolong. Nah, melayani Tuhan tuh dalam konteks sekarang ya, yang seperti ini, mau bagaimana lagi bisa di next Als wij misalnya. de actie om God te dienen in de context van tegenwoordig, Bisa di next lagi misalnya. Nah, melayani Tuhan seperti ini, jemaat kita di Den Haag semuanya homeless. dus dit is Banyak onze gemeente. Dit is Kebanyakan. onze gemeente of een gemeenschap in Den Haag. 90% zijn daklozen. Sebenarnya ini kan simpel, pelayanan yang simpel, cuman orang lain nggak mau karena yang kita undang tuh orang-orang miskin, orang-orang narkoboy.
terus orang-orang pecandu. Want dit is eigenlijk eenvoudig, want zijn mensen die hier zijn, er zijn niet allemaal goede mensen zijn. Mensen die betrokken zijn met drugs, of daklozen, of mensen die dronken zijn tijdens de dienst. Ya, karena nggak mau kan Dus kita nggak mau. niet veel mensen willen dit soort dienen doen. Karena selama ini kita pikir pelayanan ke gereja itu datang ke gereja, lompat-lompat, nangis-nangis, sampai pulang-pulang kosong. Dus het is niet zoals wat wij altijd denken om God te dienen. Dus dat wij naar de kerk gaan, springen, zingen en dan huilen tijdens de aanbidding. Maar dan wanneer we terug gaan naar huis, hebben we een lege hart. Nah itu tandanya Tuhan tidak maha besar ya. Maksudnya gereja yang benar adalah di gereja dia baik, sampai pulang pun dia baik gitu loh. De goede kerk of de echte kerk is dus wanneer je naar de kerk gaat en dan krijg je goede dingen en dan je gaat terug naar huis, heb je ook goede dingen meegenomen. Nah, kenapa ini penting gitu? Kenapa Kristus mengatakan ada saudaraku nih yang sulit, kalau kamu bantu, kalau kamu tolong, kamu juga menolong aku. Maar waarom is het belangrijk? Waarom heeft Christus gezegd, je broeders die je helpt, heb je mij dan ook geholpen? Karena kita baca ulang 14 ya, aku bacakan ya. Dan raja itu menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Ayat 40-nya. Iya, di yang main brur sama hina itu. Ayat 40-nya. Oh ja. Dus vers 40, weer, ik zal tegen hen zeggen, toen u dit voor een van mijn minste broeders hebt gedaan, deed u het voor mij. Itu kayak plain ya gitu. Plain apa hina apa hina? Ja, minste. Arti kita ngomong bahasa Indonesia. Arti hina itu adalah kecil ya. Maha itu besar. Dus zoals hier staat, het woord minste, dus minste broeders. Ja. Dus Maha. mensen die niet, die het niet verdienen om goede dingen te krijgen. Jadi kita dapat satu kesimpulan, seorang dari saudaraku yang paling kecil. Nah di sini Kristus memiliki solidaritas antar sesama orang percaya ya. Dus hier leren wij dat Christus solidariteit heeft. Ya, jadi kalau kita nggak punya Kristen, kita nggak punya solidaritas yang kuat, berarti kekristenan kita perlu dipertanyakan ya. Dus als we beweren dat wij christenen zijn, maar onze solidariteit is niet echt, Dan yang dan moeten penting, we dat navragen. dan yang paling penting adalah ketika Tuhan Yesus mengatakan apa yang kau lakukan kepada saudaraku yang paling hina ini, kamu juga melakukannya untuk aku. Dus zoals Christus heeft gezegd hier, vers 40. Dus toen u dit voor één van mijn minste broeders hebt gedaan, deed u het voor mij. Ini sebenarnya kan Kristus itu menempatkan dirinya di dalam solidaritas kepada orang-orang yang kita anggap kecil ya, kepada orang-orang kita anggap oh ini nggak waras. Dus hier leren wij dat miskin. Christus zich zet in mensen die minste zijn. Ya, firman Tuhan ini sebenarnya harusnya mengguncang kekristenan kita sebenarnya. Dari lama kita berpikirnya melayani Tuhan di gereja aja gitu loh. Sehingga ketika keluar gereja ya bukan pelayanan lah, sosial gitu loh. Dus ja, dus als christenen dus dienen we de God echt. Dus niet alleen maar sociale activiteiten doen, maar echt God dienen. Ya, padahal kalau kita setuju dengan Alkitab, Alkitab mengatakan Allah adalah kasih, yang mana adalah benda-benda kasih, dan kita adalah anak angkat Allah. Terwijl het staat in de Bijbel dat God liefde is, en liefde een zelfstandig naamwoord is, dus die moeten we hebben. Berarti, En wij zijn kinderen van God. berarti kita adalah partikel-partikel kecil kasih itu. Dan zijn Benda we ya, een bukan kleine sifat ya. partikel van die liefde. Nah kalau bendanya kasih, lakukan kejahatan, normal gak? Gak Dus normal. als wij liefde zijn, als wij de partikel van liefde zijn en Normaal. wij doen slechte dingen, is dat dan normaal? Jadi kalau orang Kristen itu gak ada kasihnya atau hari ini aku mau ngasih ya, besok aku lagi bete aku gak mau ngasih, nah itu gak normal tuh. Dus als christenen zeggen wij, vandaag wil ik wel goede dingen, liefdeachtige dingen die ik doen, maar morgen niet, want ik heb de humeur niet. Mau ngasih Dat is itu, niet normaal. kasih itu tidak lepas dari konflik ya. Dimana kalau yang benar-benar kasih di saat konflik kita masih bisa saling mengasihi itu, karena kita benda kasih. Onze liefde hebben, die staat niet apart van conflicten. Nah tapi di Matius 25 ini Tuhan Yesus ngomong lagi kan, dia dapat ditemui di wajah-wajah orang yang menurut kita hina, Bapak Ibu. Ya, Tuhan yang Maha Mulia dia lebih memilih untuk dikenali dalam kehidupan orang-orang yang rapuh. Dus hier leren wij dat onze majesteit, dus God, de Allemachtige God,
zichzelf ziet als mensen, minste mensen. Karena kesimpulannya gini, Kristus hadir di dalam solidaritas dengan orang yang sering kita anggap sampah, kita anggap hina, kecil, ya, sehingga kita melihatnya yang mahal, yang besar. Next slide-nya, Michelle. Ja, dus want Christus ziet zichzelf als mensen die vernederd zijn. Nah, karena gini, pertanyaannya gini, kenapa atau bagaimana bisa Tuhan hadir dalam orang yang hina? Ya, jadi saya sudah merumuskan sedikit. Kayak kalau kita tadi, Allah adalah pribadi, ya, Allah adalah kata benda, dan Allah adalah roh, Allah adalah kasih. Ja, dus wat hier staat is God is geest als de linkerkant en aan de rechterkant God is liefde. Jadi sejajar ya. Dan pertanyaannya, kenapa kita atau kenapa Tuhan sering dijumpai di orang-orang kecil? Karena Kejadian 2 ayat 7 dikatakan manusia menerima nafas hidup dari Allah, ya. Tuhan Allah membentuk manusia dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup. Dus de vraag is waarom God zich bevindt in vernederde mensen. Want het staat in Genesis 2 vers 7. Jadi sejatinya semua manusia punya esensi daripada Allah. Dus in Genesis 2 vers 7, toen vormde de Heere God het lichaam van de mens uit stof van de aarde en blies hem de levensadem in. Zo werd de mens een levenwezen. Ya. Jadi manusia itu, setiap manusia, semua manusia, Islam, Kristen, Buddha, punya esensi roh dari Allah. Dus ieder mens heeft essentie gekregen van God. Banyak manusia dikatakan imago Dei, segambar dan serupa Allah. Dus mensen zijn een reflectie van God. Jadi sejatinya manusia ini memiliki nilai yang tidak ditentukan oleh status sosial, ya, Bapak Ibu, ya. Dus mensen worden niet gewaardeerd door sociale status. Manusia itu sebenarnya tidak bisa dinilai dengan kekayaan, pendidikan, Mensen kesehatan. kunnen niet gewaardeerd worden door naar hun rijkdom te kijken. Ya, menarik karena gitu loh, dalam Matius 25 tadi dikatakan sikap kita terhadap orang-orang hina itu menjadi ukuran yang serius di mata Tuhan, Bapak Ibu. Dus er staat in de Bijbel, ons gedrag tegen vernederde mensen, die wordt gewaardeerd door God. Karena kebanyakan dari kita sukanya nyari Tuhan di tempat yang mahal, karena mindset kita sudah tercuci oleh Katolik Roma, Ortodoks yang memakai relik-relik, perhiasan-perhiasan yang begitu mewah, lukisan-lukisan mahal. Onze mindset is om God te zoeken in een plek waar het hoog is, waar niemand kan bereiken. Hingga mereka melihat sebuah divine, sebuah hal yang divine itu semua hal yang mewah. Dus alles, alleen maar alles wat luxe is. Padahal yang mewah itu datang ke yang sampah. Terwijl wat eigenlijk luxe is, die, Ja, kan? die gaat naar wat vernederd is. Dan yang mewah itu mengajarkan kita menerima sampah-sampah hina itu. En aku pakai bahasa kasar biar jelas kontrasnya. En degene die heel luxe is, heeft ons geleerd om vernederd, lief te hebben tegen die vernederd. Ya, jadi Tuhan itu banyak orang carinya di suatu hal yang besar, tapi Tuhan menyatakan dirinya di dalam orang-orang yang kecil, karena Tuhan bilang mereka adalah saudaraku. Daarom bevindt God zich in de vernederde mensen, want die zijn allemaal mijn broeders. Jadi intinya kenapa aku pakai Kejadian 2 ayat 7? Manusia kan berasal dari roh Allah, ya, semuanya dari roh Allah terbentuk. Dan seiring berjalannya waktu, ya, manusia itu ada yang namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup itu kan nggak semuanya sama, ya. Ada orang yang mungkin lahir di medan perang, lahir di ruang lingkup yang Muslim radikal atau yang Kristen radikal. Kita tidak bisa memilih di mana kita tinggal. Tetapi wij kunnen niet kiezen voor waar wij kunnen leven, bijvoorbeeld, of waar het lot ons brengt. Ketika sang kasih itu esensinya kan mengajarkan kepada Adam dan Hawa hidupnya saling mengasihi. Tetapi karena sudah makan buah pengetahuan yang baik dan buruk, jadi rusak. Ya, kenal dosa, kenal egois, kenal ketakutan, kenal luka batin, kenal keinginan daging, dan melahirkan kalau kata Paulus, kubu-kubu pertahanan ideologi. Jadi ketika kita mengasihi, kadang kita melihat itu karena kita masih di dalam jasmani, ya. Dus zodra wij angst kennen en boosheid kennen, dan wordt het verpest allemaal imago. Nah, karena kita tahu kita hidup di dunia yang tidak adil, Want ya, we weten dat wij in een wereld leven waar oneerlijkheid bestaat. Nah, maka dari itulah disinilah orang percaya dipanggil untuk
memulihkan keadaan itu, Bapak Ibu ya, sejatinya ya. Daar worden gelovigen opgeroepen. Kita ini bukan sumber keselamatan, ya, We tapi zijn geen kita, bron van verlossing. tapi kita adalah saksi-saksi keselamatan, Bapak. Maar wij zijn allemaal getuigen daarvan. Kita bukan sumber kasih, Wij zijn niet de bron van liefde, tapi kita adalah saluran kasih. maar wij zijn het medium van liefde. Ya, kita bukan pemilik api itu loh, tapi kita adalah pembawa api. Wij zijn niet de eigenaar van het vuur, maar wij brengen het vuur. Jadi roh yang menyala-nyala itu tidak boleh hanya kita, atau bukan tidak boleh hanya, bukan berarti keinginan daging kita yang meluap-luap ya di gereja. Aku pokoknya pengen pelayanan gitu kan, biar dilihat orang. Bukan, Bapak Ibu. Dus ijver die in brand staat, betekent niet dat ons lichaam, onze lichamelijk wil en verlangen, dat wij dat op prioritiseren. Roh yang menyala harus menjadi terang bagi jiwa yang tersesat. Maar juist dat wij het licht worden voor zielen die verdwaald zijn. Jiwa tersesat itu bukan berarti, oh kamu bukan Kristen, sesat kamu. Enggak. Jiwa tersesat tuh kayak punya kesesakan karena kehidupan di dunia, atau mungkin masa lalu yang brutal. En verdwaalde zielen betekenen alleen maar, oh je bent niet christelijk, je bent verdwaald, maar ook diegenen die moeite hebben met leven door het verleden en dit en dat. Jadi sebenarnya ketidakadilan di dunia ini bukan karena tidak ada Tuhan, Dus oneerlijkheid in deze wereld komt niet door God. tapi manusianya tidak mau hidup menggunakan manual booknya Tuhan. Maar omdat mensen niet de handleiding van God niet willen gebruiken. Dan orang dengan roh Tuhan semuanya itu mengalami jiwa yang sesak karena adanya dosa dalam dunia ini. Dan kita harus menjamah orang-orang seperti itu, Bapak Ibu. En het is benauwd voor een christelijke, want wij moeten inderdaad die verdwaalde zielen proberen te redden. Ketika kita memberi makan yang lapar, kita nggak kenal, kita beri makan orang tuh nggak dapat apa-apa. Satu nggak dapat apa-apa, dua dapatnya malah intimidasi. Wanneer we eten geven aan armoede of daklozen, aan die dat nodig hebben, krijgen we geen complimenten of krijgen we geen iets terug, maar juist intimidatie bijvoorbeeld. Paling simpel itu ya, memberitakan Injil ya. Of eenvoudig wanneer wij evangeliseren. Injil tuh evangelis, apa bahasa Belandanya Evangeliseren. Evangeliseren itu artinya adalah the good news, Bapak Ibu. Dus evangelisatie of om te evangeliseren betekent het goede woord uit te delen. Dan kita anak-anak sang kasih itu, ya udah otomatis hidup kita harus mengasihi. En als kinderen van God moeten wij dat reflecteren, moeten wij dat liefde reflecteren. En kecuali kita mau jadi anak-anak dunia kan, Behalve als wij kinderen van de wereld willen yang zijn. menganggap oh kamu mengampuni 7 kali itu bodoh, Die zeggen Ja, van maar als ze dat doen vergeven wij- is het dom. yang perlu kekuatan kan, revenge. Die zeggen dat kracht, je eigen kracht is wat belangrijk is. Ya kita banyak dari orang Kristen pasti ingin dipakai Tuhan luar biasa, ya nggak mungkin enggak. We willen natuurlijk gebruikt willen worden, uitstekend gebruikt door God. Tapi justru Tuhan dalam Roma 12 ini meminta kita memperhatikan satu orang yang sedang terluka, Bapak Ibu, entah saudara kita, entah rekan kita, entah tetangga kita. Maar Penting God, sekali itu, Pak. maar God wil juist dat wij als broeders in Christus onze broeders en zussen helpen. Ya, saya tidak mau berlama-lama sebagai penutup. Ini sebenarnya saya ingin mengupas ini agar kita paham apa sih makna melayani Tuhan. Apa jangan-jangan selama ini kita ke gereja kita anggap itu pelayanan untuk Tuhan. Dus vandaag leren wij wat eigenlijk is om God te dienen. Dus tot zover wij naar de kerk gaan, hoe dienen wij God? Itu kan celaka, Bapak Ibu. Kalau kita paham, oh aku boleh, makanya kata Yesus kan, bukankah aku bernubuat demi namamu, bukankah aku menyembuhkan orang sakit demi namamu. Kata Yesus, tinggal engkau sang pembuat Het is senjata. gevaarlijk als het zoals het voorbeeld van Jezus die hij gaf toen hij zei, je kunt tegen mij zeggen, ik heb wonders in uw naam gemaakt. Ya karena itu tadi api, Maar God zegt, ik herken jou niet. karena itu api rohnya salah. Ya, salah perspektif. Itu En dat penting ya. komt omdat het vuur verkeerd is. Omdat we een verkeerde invalshoek hebben. Jadi nggak heran kalau nanti gereja-gereja besar, pendeta-pendeta besar yang tidak mengulurkan tangannya, dia jago ngangkat tangan penyembahan tapi tidak mau ngulurin tangan ke sesama orang miskin, itu nanti celaka itu. Dus het verrast mij niet als grote dienaar van God, die hun armen alleen maar uitsteken in de kerk, maar dan niet voor de armen of voor de mensen die dat nodig hebben. Verrast mij niet als zij in gevaar zitten of iets ergs krijgen. Ya, jadi di Roma 12 ini dikatakan kita harus memiliki roh yang menyala-nyala dan melayani Tuhan. Artinya apa? Sesimpel
disambungkan dari ayat 25. Ayat 25 mengatakan kalau kita atau Tuhan mengidentifikasikan dirinya sebagai orang-orang sulit, berarti korelasinya biarlah kasihmu menyala-nyala dan layanilah orang-orang yang kecil, Dus yang laat hina. ons liefde dan sprankelen en dan laten we die mensen die het nodig hebben helpen. Dus armoede, daklozen. Banyak kan orang Kristen maunya ke setiap minggu gereja kan. Setiap minggu gereja kasih perpuluhan juga sisa-sisa, ya kan? Kalau Velen van ons willen alleen maar naar de kerk gaan elke Dus die zondag zakaat en dan, zien, ja, en onze 10% geven. main musik, khotbah, ketika jemaat yang memuji dia, oh iya dong, wah itu salah En dan total. muziek maken of preken en dan krijg je complimenten en daar word je blij van. Karena gini Bapak Ibu, dunia itu menghargai manusia berdasarkan manfaat ya. Want de wereld waardeert mensen op basis van gebruik. Pasti itu, defaultnya gitu. Tapi kita anak-anak Allah default kita harus agape dong. Ya. Maar wij als kinderen van God, wij worden gewaardeerd door onze liefde. Ya, ketika dunia menghormati orang yang memiliki manfaat, justru maunya kerajaan sorga adalah kita merangkul yang tidak bermanfaat. Kebalikan banget emang maunya Tuhan ya. Dus het werkt andersom van wat de wereld werkt en wat de hemel werkt. Karena manusia balik lagi berharga bukan karena status sosial ya, tetapi punya esensi roh dari Sang Pencipta. Nogmaals, mensen zijn gewaardeerd. Zijn gewaardeerd niet door sociale status, maar dan door die essentie van God. Dan roh yang terperangkap dalam jasmani ini yang bisa rusak karena keadaan, karena dosa, karena egois, karena ideologi-ideologi. En de waarde binnen mensen kan verwoest worden door verkeerde ideologie Contohnya bijvoorbeeld, kayak of door moeite in het leven. Kayak di Belanda ya, orang Kristen udah ya bisa dihitung orang KTP lah. Karena terserang ideologi-ideologi humanisme, ideologi sayap kiri yang memandang sebuah kaum sebagai victim. Want bijvoorbeeld in Nederland hebben wij nog steeds christenen, maar dan bijvoorbeeld staan alleen maar als geboren achter bijvoorbeeld. En, omdat zij andere soort ideologie hebben. Ya, dan banyak kan gereja tidak paham apa makna melayani Tuhan. En veel kerkers snappen het zelf niet wat het betekent om God te dienen. Jadi gereja itu bukan hanya untuk tempat orang-orang rapi ya Bapak Ibu. Makanya bisa balik misal beberapa slide sebelumnya. Dus daarom zeg ik dat kerk Maju. niet de plek is voor alleen maar diegenen die netjes zijn of netjes gekleed zijn, Tapi goed zijn. dan orang-orang rapuh itu bukan hanya orang miskin ya Bapak Ibu ya. Banyak orang yang duitnya banyak, jiwanya kosong loh. Maar dan wat ik bedoel met, of wat Jezus bedoelt met de minste broeders, zijn niet alleen maar armoede of mensen die geen geld hebben. Want er zijn ook veel mensen die geld hebben, maar hun ziel is leeg. Ya, jadi gereja ini mengundang Bapak Ibu di sini kalau punya teman yang letih lesu berbeban berat, datanglah. Kita memuji Tuhan, kita bersorak-sorai bersama. Vanuit deze gemeenschap nodigen jullie uit wanneer jullie iemand kennen, vrienden, familie, buren, die lege ziel hebben of die noodzakelijk iets nodig hebben. Nou, nodigen ze hen maar uit. Jadi gereja yang sehat itu bukan cuma panggung rohani, panggung motivator gitu kan, tapi no action, NATO ya. No Zo'n action, kerk is panggung. niet alleen maar het podium voor motivatie, maar dan ook voor de ziel. Memang kita tidak bisa menyelesaikan semua permasalahan di dunia, Bapak Ibu ya, tetapi kita selalu bisa menjadi tanda kasih itu sendiri. Wij kunnen niet alle problemen in de wereld zelf oplossen, maar wij kunnen zelf de liefde van God reflecteren. Ya sebenarnya adanya orang-orang percaya yang melayani orang lain yang butuh pertolongan, disitulah sebenarnya tanda bahwa Allah tuh masih mengasihi dunia loh. Sehingga dia menghadirkan orang-orangnya untuk menjamah. Cuman orangnya, manusianya kadang nggak mau. Dus vandaar dat God eigenlijk ons gebruikt om als reflectie van de liefde. Maar helaas willen veel mensen dat niet. Jadi ya mungkin aku berharap suatu saat pelayanan Zutphen ini kita bisa merangkul homeless yang gitu ya. Kita bikin musik, kita bikin makan rame-rame. Dus ik hoop dat op een dag onze gemeenschap hier in Zutphen ook de armoede, ook de daklozen kunnen helpen. Dananya dari Tuhan. Ya. En Jadi- natuurlijk alle geld, alle middelen komt van God. Pesan penting hari ini adalah biarlah kasihmu menyala-nyala terus dan De layanilah boodschap van vandaag is laat onze liefde maar altijd in vuur vlam staan. orang yang mungkin kita anggap kecil karena ada Tuhan hadir di dalam mereka. Het betekent dus dat we liefde hebben voor diegenen die de minste broeders zijn zoals beschreven door God.
God zegen. Kita berdoa ya, kita balik berdiri, kita We gaan berdoa. bidden, laten we maar gaan staan. We gaan bidden. Semuanya bisa berdiri. Ya, Tuhan, terima kasih bahwa hari ini God, dank je dat Sorry. Tuhan, terima kasih Tuhan bahwa hari ini Engkau telah menyegarkan kami Tuhan, Engkau telah menegur kami melalui firman-Mu Tuhan, bahwa terkadang orang Kristen memandang sebuah pelayanan itu sebagai egois diri Tuhan, mereka mau menerima pujian. God, bedankt dat wij hier weer wat van u mogen leren. Veel mensen denken dat u bedienen is alleen voor het prijzen, Tetapi hari ini Engkau mengingatkan kami Tuhan, voor de complimenten. Maar vandaag heeft u ons laten herinneren, God, untuk lebih lagi memperhatikan orang-orang yang menurut kami kecil. om meer aandacht te geven aan mensen die minder hebben dan wij. Karena sejatinya Engkau ada di antara mereka Tuhan. Want u zit tussen hen allemaal in. Kiranya Engkau juga membentuk hati kami Tuhan semua di sini, terutama jemaat Hadiah Zutphen, En vorm onze harten, de mensen bij HGO Zutphen, agar selalu rohnya menyala-nyala dan melayani. zodat onze geest blijft branden en zodat wij voor u blijven dienen. Bukan hanya melayani orang-orang internal Tuhan, En de mensen hierin zelf. tapi juga menjangkau orang-orang yang menghina, Zodat wij veel meer mensen kunnen bereiken. orang-orang yang diabaikan oleh dunia. Voor de mensen die genegeerd worden door de wereld. Karena sejatinya kita adalah benda-benda kasih itu Tuhan. Want wij zijn voorwerpen van liefde. Kiranya firman-Mu ini Zorg dat deze woord van u selalu mengingatkan kami di dalam nama Bapa, Putra dan Roh Kudus. altijd in ons zit. In de naam van de Vader en de Heilige Geest. Amen. Amen. Kita akan memberikan persembahan. Tak ada banyak waktu, lihatlah dan jangan lalai. Pekerjaan besar menunggu, ladang siap dituai. Tanggalkan segala beban dan dosa yang merintangi, berlari pada tak ada banyak waktu ya. Tak ada banyak waktu, giatlah dan jangan lalai. Pekerjaan besar menunggu, ladang siap dituai. Tanggalkan segala beban dan dosa yang merintangi, berlari pada tujuan panggilan surgawi. Biarlah rohmu menyala-nyala, biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu bangkit berdiri, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tak ada banyak waktu, tak ada banyak waktu, biarlah dan jangan lalai. Pekerjaan besar menunggu, bahkan siap dituai. Tanggalkan segala beban dan dosa yang merintangi, berlari pada tujuan panggilan. Biarlah rohmu menyala-nyala, biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan sekali lagi ya. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Dan layanilah Tuhan. Layanilah Tuhan. Amin. Pengumuman Bu.
Zutphen willen wij pastor Marcel bedanken. Terima kasih untuk semoga Tuhan memberkati. Sudah diberkati, amin. Amin. Ik heb nog een verrassing mededeling. Dat is over 2 minggu. Ya. Over 2 weken hebben wij een andere plek gevonden. En daarna kunnen wij iedere week naar de fellowship. Wow. Dus dan kunnen wij over 2 weken kunnen wij iedere week een dienst gaan houden. Met een lekker Ja, is eten. met lekker eten natuurlijk. En blijf voor ons bidden. Waar is dat? Dat is in Barsveld. Ja? En waarschijnlijk bij de Nutsgebouw. Oh ja, het gebouw. Ja. En om 3 uur. Ja? Dus iedereen is van harte welkom. Ja? Yay. Dus God zorgt voor ons. Ja, toch? Ja. En eten natuurlijk. Ja. Dus nog over 2 weken zit in de nut. Over 2 weken gaan we naar Nutsgebouw, daarna iedere week. Ja. Ja. Oké. Dus in 19. 19e en daarna iedere week. Ja. Ja. Nah, Dus, 19 dan session 20. Amin. en dan, ja, we hebben zin in. Daarna gaan wij lekker eten. Zullen we de laatste liedje doen? En dan... broer Eva, zou je ons willen helpen met gebed voor de eten? Ja. Zeker. Ja, gelijk voor de afsluitende gebed en daarna gaan wij zingen en dan eten. Heer Jezus, wij willen u danken dat wij vandaag hier bij elkaar mogen komen. Dat we u mogen eren en mogen prijzen, Heer. Dank u wel dat wij straks nog met elkaar mogen eten. Wilt u het eten zo zegenen, dat het ons lichaam mag sterken. En dat we mogen genieten van de handen die daar veel liefde in hebben gestopt ook. Dank u wel voor alles, Heer. Wilt u zo ook de naprediker zijn van de dienst, van alles, van de ontmoetingen nog, Heer. Dank u wel, lieve Heilige Geest, dat u leidt en dat wij u mogen leren kennen. In Jezus' naam. Amen. Thank
u. Ja, Adonai, beneden wie de Heere, doe zijn aangezicht over u lichten en zij uw genade. Isa Adonai, beneden wie shalom. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. In de naam van Jezus Christus samen zeggen. Amen. Welcome to
Going down to the south, songs of praises come from above. From the west, we're on the way to east. Praises His name will never cease. All the islands, all the valleys, highest mountains there is. Yeah, His glorious name we stand to His greatness. Through the holy island, over the valley, down the highest mountain. Yeah, my God is mighty in power. All the earth is bound down in honor. Holy by the Lord's name. My God is mighty in power. All the earth is bound down in honor. Holy by the Lord's name. Holy by the Lord's name. Holy by the Lord's name. Welkom, hè? Begin of pauze? Ja.